ดับต่อไปศาสนพิธีกรจะเป็นผู้นำทุกท่านอาราธนาศีล และอาราธนาพระปริตรเป็นลำดับต่อไป Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā ṭṭhānārammaṇaṃ vā bhāvārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā rūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo yaṃ kiñci na katapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā vā yaṃ dūre vā santike vā tadekaṃ jīvitā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ ca. Paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, ñatti, saccapaññatti, paññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? To asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihānadhammo nadhammo, anurakkhānabhabbo puthujjano, patto abyāpajjho, no abhabbagamano, niyato aniyato, paṭipannako phale paṭipanno, puggalo upalabbhati sacchikātabalamatthena iti āmantā. Yo sacchikato balamattho, tato so upalabbhati sacchikatabalamatthena-ti. Na hevaṃ vattabbe. Upalabbhati sacchikatabalamatthena, tena vata sacchikato balamattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatabalamatthena-ti. senati micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā, sabbe dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā ekamūlā. Ye vā pana sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, paccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, paccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, payuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, paccayo, avigatapaccayo. ครับ ลำดับพิธีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล จำนวน 10 ไตร โดยผู้ทอดนะครับ ก็จะเป็นท่านนายอำเภอกิติวัลย์ จักรณรงค์ ประธานในพิธี ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเชื่อมแถบแพกับภูสายโยงนะครับ ครับ เรียนเชิญท่านประธานในพิธี นายอำเภอภูกำยาวนะครับ ก็เป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวน 10 ไตร ำดับพิธีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ทั้ง 10 รูปนะครับ โดยผู้มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ ท่านแรก นางสาวกิติวรรณ จักรณรงค์ นายอำเภอภูกำยาว ท่านที่สอง พันตำรวจเอก กิตวัศิน อมตะธนทรัพย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภูกำยาว ท่านที่สาม นายสุริยา งานดี ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ท่านที่สี่ นางรัชนี งามปรียผล เกษตรอำเภอภูกำยาว ท่านที่ห้า นายสุพัฒคกร มูลศรี สาธารณสุขอำเภอภูกำยาว ท่านที่หก นายศักดิ์ชัย ขันธปัญญาศรี ปศุสัตว์อำเภอภูกำยาว ท่านที่เจ็ด นายรัฐการ จางคพิเศษ รองผู้อำนวยการโรงเรียนดงเจนวิทยาคม ท่านที่แปด นายขวัญชัย แก้วลังกา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่อิง ท่านที่เก้า นายทศพร โตพาณิชย์ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาภูกำยาว และท่านที่ 10 นายเศรษฐพงษ์ ส่องแสง กำนันตำบลห้วยแก้ว ขออนุญาตเรียนเชิญครับ สำหรับพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ทั้ง 10 รูปนะครับ ดังรายนามดังต่อไปนี้นะครับ รูปที่หนึ่ง พระครูวิมลขันตยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอภูกำยาว เจ้าอาวาสวัดห้วยทรายขาว รูปที่สอง พระครูวิสุทธิ์ปัญญาภรณ์ เจ้าคณะตำบลดงเจน เจ้าอาวาสวัดเชียงมั่น รูปที่สาม พระครูวิสิทธิ์ธรรมทัศน์ เจ้าคณะตำบลห้วยแก้วเขต 1 เจ้าอาวาสวัดมงคลคีรี รูปที่สี่ พระครูกิติวรรณพิพัฒน์ เจ้าคณะตำบลแม่อิง เจ้าอาวาสวัดสันต้นผึ้ง รูปที่ห้า พระครูวรธรรมสาธิต เจ้าอาวาสวัดท่าร้อง รูปที่หก พระครูอัมพวันผาสุกิจ เจ้าอาวาสวัดจำปาราม รูปที่เจ็ด พระครูอัมพวันเมธาวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดสันต้นม่วง รูปที่แปด พระครูประดิษฐ์สุเมธวัฒน์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเชียงมั่น รูปที่เก้า พระครูวินัยธรกิติชัย กิตติเมธี เจ้าอาวาสวัดร่องปอ และรูปที่ 10 พระปลัดบุญมี อนาลโย เลขานุการเจ้าคณะตำบลห้วยแก้วเขต 2 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดห้วยทรายขาว Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā vanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. ca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, brāhmaṇanapūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā tu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, tu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ครับ ต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งสงบสำรวมกายวาจาใจ และเจริญจิตภาวนาเพื่อน้อมถวายเป็นพระกุศล เป็นเวลา 1 นาทีครับ พอสมควรแก่เวลาครับ ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธี กราบพระรัตนตรัย และถวายความเคารพเบื้องหน้าพระรูป และกราบลาพระสงฆ์เป็นลำดับสุดท้ายครับ พิธีบำเพ็ญกุศลปัณณรสมวารครบ 15 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้าย และเสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติ ในนามคณะผู้จัดงาน ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระ และพระสงฆ์ทุกรูปที่ได้เมตตาประกอบศาสนพิธี ขอขอบพระคุณประธานในพิธี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานทุกภาคส่วน ตลอดจนพสกนิกรและผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และผลแห่งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง และสัมฤทธิผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ ขอขอบพระคุณทุกท่าน ลำดับต่อไปขออนุญาตถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับ ขออนุญาตกราบนิมนต์นะครับ อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า เบื้อง